Ai, lemak nian jadi playboy ko. Budak betino elok-elok jadi linjanganku galo. Mumpung betemu linjangan ni ko, nak minta duit dulu aku. Hai, Beb, Beb. Ngapo, Beb? Memang kamu dari mano? Biaso, anak mudo bejalan. Ngapo hari ko beda dengan kau? Cak elok nian. Doh, emang selamo iko aku tak elok? Kau muji-muji ko pasti ado kendak. Nak ngapo emangnyo? Bak iko. Gede ku iki jadi ulang tahun. Aku tak ado duit nak berasan kau. Cak 100 ribu bae. Dah, bukannyo kemari ko bejalan dengan betino sekoknyo. Jadi jantan iko ni jangan galak matre. Kau tu imam, jadi harus nafkahi betino. Jangan mentang-mentang kau belagak, putih, segalo betino nak kau poroti. Bepikir, Rehan.